Tabukshak jorani joton slai kotor koktma TIPRA Mothani candidate rokni mung saklai rijaka mung saklai mungo nokjaka IM rokni mung kebang kukno bat thangbai mani arni bisingo tongo samung Kwrwi IM Suhel de Borma IM Rajesh TIPRA IM Dolly yang fiaba sikangni simi saimani da TIPRA Motha bodol yakari BJP ni bana romai na kelai IM ononto de Borma tamoni hinba TIPRA Mothani candidate rokni list saklaina sekangno nukjaka IM ononto de Borma TIPRA Motha yakari BJP ni bana romai mani logio tongo MDC sodagor koloi BJP ni bana romaima yagulo BJP rokni bkhakti borokno candidate rijaka te candidate rokni list saklai mungo borokni mung ongkhori phaika arni bisingo omono srai je TIPRA Mothawo candidate mung mania angma bagino borok sekangni simi list saklaina salsa sekangbo hinimaya tinino list saklaika te tinino fungni jorawo IM Ononto Debor Mabai MDC Sodagor Koloi BJP ni bana Romika te borokni bana Romimaya gulo BJP ni candidate borokni mung ongkhri phaika TIPRA Mothani je candidate rokni list saklai jaka aro nukjaka white tape ni sikla rokno kebang kuk candidate rejakmani youth rokno tei Bwrwirogno khaklai jakmani hayake ba hinimanu Bwrwirogno belaikino seat kom khlai rijaka tei je candidate rokni Listo mung tongnai rokni bisingo tongo damchora jompuyo sitting IM Boboranjan riang Masmarao tongo Sopon Kumar Chakma Kanchanpur 10 rijaka Umashankar riangno Monu Soilengtawo tongo Hollywood Chakma Samunuo MDC Hongshu Kumar Tripura Damchora Kuchu Chorawo MDC Direndra Debormano Ganganagoro Khotrojoy riangno halahaliwa YTF ni working president Prosmit Debormano Kulai Champawaro TIPRA Mothani spokesperson Kacham MLA Rajesh Debormano Maharanipur YTF ni incharge di Omthai Utpal Debormano Teitongo Ramchandra Gato YTF ni GS James Deborma Shimna Togmakariwa IM Robindra Deborma Wakhinogor Butchungnogor IM Roniel Debormano candidate basna bagai shep khlai rijaka Teitongo abni logyo peokajolo jormejoy nogoro TWFni GS Gita Debormano rejakmani Mandai Polin Poro rijaka YTF ni GS Jiten Deborma Jiraniyawa rijaka TTADisni chairman Jagadish Debormano Takarjola rijaka YTF ni president Suraj Deborma Amtoli Gulagatiyo Budo Deborma Raima Belio Kacham MLA Dhananjay Tripura Ompio IM Kamal Koloi Birchandranagar Kolshiyo Kenaram Riang Purbo Maharanipur Buratolio MDC Debojit Tripura Nutun Bazar Malbasawo YTF ni district president Sojoy Ochoy Maharani Chelagango TTADC ni Kacham CEO Ritter IS CK Jamatia Killa Bagmao TTADC ni CM Punochandra Jamatia Silasuri Monobongkulo Molindra Tripura Mirza Kathalia Mirzapuro David Murasing tei Korom Chorawo Rotis Tripura ni mung saklai jaka candidate Listo arni bisingo jongnugui manu kebang kukno YTF ni siklarokno taklai 2026 bisini ADC jongbariwo batina bagai candidate mung saklai rijakmani fiaba aro Kwrwi kebang kuk Bwrwirogni bagai seat tongo GS Gita Debormani mung tabuksak jorati je ongkhri phaimani khana taibo je o list ni bisingo mung ongkhri phaika borok khana paithak nomination blai yafat mungni paithak salmari hani bagai khana joto je list rogo mung ongkhri phaika borok jotono khana nomination blai yafat bai sinai tinin bagai omusukno khulumkha